parle plus de football, on parle plus de télé, on parle de poésie. Voilà un livre absolument extraordinaire sur la Bolivie et la poésie à Bolivie. Ça vaut 10 euros. Je ne vends pas 10 euros, je ne vends pas 3 euros, je ne vends pas 1 euro. 1 euro, mesdames et messieurs, qui le veut, personne ne veut. Une fois, deux fois, allez, c'est un peu tout. Je vous le jette. Alors, on reprend. Vous êtes toujours avec cette Marseille. Vous n'allez pas encore vous occuper ce soir des bêtises. Ça, c'est un Arthur Rimbaud. Un Arthur Rimbaud, mesdames et messieurs. Arthur Rimbaud, vous préférez quoi? Regardez les animations télé à la con, regardez le football, regardez le sport, regardez la politique. Arthur Rimbaud, des lettres à Charles d'Orléans. Vous savez combien ça vaut ça? Ça vaut 14 euros. Je ne vous le vends pas 14 euros. Je ne vous vends pas 10 euros. Je ne vous vends pas 5 euros. Je ne vous vends pas 1 euro. Vous le voulez 1 euro? 1 euro, une fois, deux fois. Personne ne veut. Allez, prenez de la poésie. 1 euro, si je donne. 1 euro, si je donne, s'il vous plaît. Donnez. Alors, mesdames et messieurs, s'il vous plaît, j'ai pas fini. Nous avons encore là cinéma et poésie. Un numéro d'action poétique qui vaut 10 euros. 10 euros. Je ne vends pas 10 euros. Je ne vends pas 5 euros. Je le vends 1 euro. 1 euro. Personne ne veut. Attention. Et voilà. Monsieur, 1 euro. Monsieur le preneur, n'oubliez pas de prendre la monnaie. 1 euro, monsieur. Alors, là, nous avons la poésie française, les trésors de la poésie traditionnelle française. Du désert d'Arabie au jardin d'Espagne. C'est un livre qui vaut 160 francs. 160 francs. Je ne vends pas 160 francs. Je ne vends pas 15 euros. Je ne vends pas 5 euros. Je vends 1 euro. 1 euro. Voilà, mademoiselle. 1 euro. C'est plus, je veux Alors là, c'est un livre d'action de Léopold Fargue. Un livre magnifique de poésie. Extraordinaire. Il vaut 7 ou 8 euros en francs d'aujourd'hui. Je ne vends pas 7 euros, je ne vends pas 5 euros, je ne vends pas 4 euros, je ne vends pas 3 euros, je vends 1 euro. 1 euro, Léopold Fargue, personne ne veut. Une fois, deux fois, tant pis, il est jeté. Ah ben c'est parfait, attention, ok. Bon, continuons, on va changer un peu de Denis Rigal. Denis Rigal, poésie d'Irlande. C'est un livre qui vaut 100 francs. 100 francs, ça fait à peu près 7 à 10 euros. Je ne vends pas 100 francs, je ne vends pas 10 euros, je ne vends pas 5 euros. Poésie d'Irlande, il n'y a pas d'Irlandais nulle part ici. Poésie d'Irlande, 1 euro, 1 euro. 1 euro, personne ne veut 1 euro. Allez, c'est parti. On l'a pas trouvé. Mesdames et messieurs, qu'est-ce que je peux encore vous offrir? Trésor de la poésie française. Alors ça, c'est incroyable. Regardez comme il est joli ce livre. Il vaut à peu près 25 euros. Je ne vends pas 25 euros. Je ne vends pas 20 euros. Je le vends 1 euro. 1 euro. Les trésors de la poésie française. Une fois, 1 euro. 2 fois, 3 fois. Allez, ramassez-le, c'est gratuit. Allez, monsieur Bas, vous laissez la parole un peu. Monsieur Bas de tout le monde, venu du Chine pour faire une sélection géniale à Pompidou. Monsieur Bas, à vous la parole. Seconde S,
poésie. La poésie est en dessous de tout. Tout doit disparaître avec la poésie. La poésie appartient à tous. Les poètes sont des gens courageux. Les poètes sont des gens courageux. Prenez la poésie. La poésie est gratuite aujourd'hui. La poésie est à tout le monde. Prenez des livres de poésie. Tout est offert, tout doit disparaître. La poésie ne se vend pas, elle est gratuite. Laissez-vous emballer par la poésie. Ça va, on lit bien? On entend bien ce que je dis pas? Oui, on entend tout. Hein? On entend tout. Qui c'est qui va évangéliser les oiseaux? Les oiseaux du poème! Le poème du drap, le poème de l'eau! Parlez! Parlez par les pieds, par les mains! Parlez par les oiseaux! Parlez par la force! Parlez par la peur! Parlez! Parlez de poésie! Parlez! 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 Par les mains, par les pieds, par les bras, par les yeux, par la bouche! Parlez! Parlez de poésie! Parlez de poésie! Allez, aujourd'hui, la poésie, elle se donne! Elle se donne à tout le monde! La poésie est au-dessus de tout! La poésie est au-dessus de l'eau! La poésie est en haut! La poésie est en bas! Non, en fait, c'est mieux comme ça. Ah. Ah ah! Ah ah! Bonjour. Salut. Salut. Bonjour, bon après-midi. Je voulais vous faire remarquer qu'aujourd'hui, Robert Filiou, même s'il est mort, était encore parmi nous, plus que jamais. On n'entend rien en fait là. Si, c'est bon, vas-y. C'est vrai? Ah, bonjour monsieur. Est-ce que vous aimez Robert Filiou? Ah. Eh bien aujourd'hui, il est avec nous et on va se promener avec lui toute la journée parce que nous, on adore Robert Filiou. Et personnellement, j'aimerais bien qu'il revienne comme le Messie dans une semaine ou deux après les vacances et qu'il nous ambiance un petit peu quoi. Voilà. Donc c'était une journée proposée par Poesie is Not Dead en hommage à Robert Filiou et en bonus 1000 livres de poésie que vous pouvez choisir vous-même, voilà, pour emporter de la poésie chez vous. C'est cool, non? Ouais. Voilà. Donc, ça fait rien. Ça fait rien du tout. Ça, c'est un peu moi qui rajoute. En substance, Robert Filiou, ça ne fait rien si l'art n'existe pas, parce que l'important, c'est que les gens soient heureux. Toute aurore au point obscur, embouché avec la gourde, joint au bâton de son pas futur qui criait monotonément sans que la barre ne varie, ni lui désespoir et pierrerie. Par son chant sourire du pâle Vasco, toute l'âme résumée de Chavannes jamais seule, à la nymphe sans un seul œil, lui découvre ta gloire. Si Gilles. Allez, on va faire rapper un petit peu la poésie, hein.
Des avions lents qui se déplacent avec la terre. Les pieds qui tombent dans le sol qui retourne en l'air. Une partie de la terre dans le corps qui se chante, par la voix, par le voulu, par le vouloir, par l'attente, parler par l'enfer, par l'adversité, parler à part soi, parler par l'aperçu, par l'accident, parler par l'accident, de la parole, parler avec, parler sans, parler par AVC, parler par équivoque, parler encore par le corps, parler par le corps, par les cartes, parler par consolidation, par le cœur, parler par les coups, parler contre, par les cadres, parler par les cadres, parler qui, parler carcinogénèse, parler par le cap, parler par concaténation, parler par concept, par denis, par dedans, parler par décombre, par des coups, par des corps, parler par l'écart, par le creux, parler par comptable, parler par capable, par souffle, parler seul, parler par la bouche, parler encore par la bouche, parler par la bonne cause, parler par la censure, parler pour rien, parler par le silence, parler par détermination, par la langue de la tête, parler par soulèvement, parler par la langue, parler par qui sera, parler par les pour, parler contre, parler proton, potentiel, parler par la perte, parler par le postulat, parler par perforation, parler par ce qu'on aime, parler par le corps, parler par la danse, parler par les pieds, parler par l'impasse, parler par les routes, parler par les routes, parler par les devoirs, par les foutoirs, parler par la force, par la transe, par l'intensité, parler par le cul, parler par la corrosité, parler par les pieds, parler encore par la pensée, par la passion, parler par les yeux, parler par la poitrine, par les portes, par les paliers, parler par les poulies, par les bûches, par les brèches, parler par la parole, par les bouches, par les branchies, parler par les bruits, par le bras, parler par la peau, parler par les cris, parler par le parlant, parler par les crêtes, parler par l'inconstitutionnalité, parler par l'écho, parler par l'index, parler par l'indox, parler par l'aine, parler par l'aine, parler par amour, parler par l'aine, parler par la haine, parler par l'amour, parler seulement, parler par la voix, parler par la voix, parler par la voix, partie de soi qui danse. L'été, Paris déserté des obsédés chronométriques, l'air aux escapades touristiques de voyageurs à pied contrit, au grade et exploités morts, sinon partis en balade périphérique. L'aïeul flétri sieste dans sa piole, silence radio, cœur tectonique. Les rues tantôt brassent les adhérents au taf, licenciés en bas âge, en cadre partiel, langue d'accotement, 10 zones d'essais canulars. Sans quoi la relâche des asiles, capitale non pas zen, ovationnant l'hymne à libre vacation d'interner quelques bars en moins au comptoir. Je dépasse anonymement, quoique suspecte, la place qui penche. Les phares toujours glapissants, statues tordues, nœuds malabar, m'éloignent de la porte de Bagnolet, sans caisse, sans clé, en cloporte. La boussole, oubliée de menottes en serre de stylo disigote, yin-yang, j'effleure du reste du regard la douve qui sépare la place qui tangue du reste du monde. L'été, les fous affluent, naviguant rue libre, l'arrière-cour où s'empilent des bracelets électroniques, à quai troqué contre une came de fortune pour asseoir son cri. S'assoupir au nid des ponts de Seine, l'acide des pluies, fontaine de douche, croupie sous l'acédique du miel qui tâche rembobine les raids de néons trompeurs à l'aube d'une cédille sous l'ardoise des paroisses. Mendier, peines et soupirs à croquer, la galante promenade, les pâles fleuries, attroupées en grappe au pied d'édifices divans, l'or des fourmis d'ordinaire bûcheuses, la flamme au radeau encore malléable, les gasserines d'être en dehors à la lie d'un ruisseau plus limpide que sûr, fronçant gamberge du rudiment de la Pléiade au silence des ornières. Oh,
Purée de genoux, jure le même ogre quand il change d'habit pour endosser les signes extérieurs. Quand j'étais petit, je regardais le ciel avec du feu dans la gorge. Une partie du soleil se déplaçait avec ses rayons de vélo. Il y a la pluie qui déménage. Une partie de moi-même tombe dans le ravin. La voiture habite une autre voiture, une maison habite une autre maison, une chambre habite une autre chambre. On change les roues, on prend la route 66, on dépasse les véhicules, on s'écharpe avec une écharpe, on se tend le cou, on a la grise mine, la mine grise, grisonnant comme un vieillard de 99 ans. Une partie du ciel rattrape l'autre partie du ciel. Et le temps avance, le temps recule. On essaie de fermer les yeux pour parler plus. On essaie de fermer les yeux pour parler plus. Et on n'arrête pas. Car la poésie a des migales dans les cheveux. Je retourne vers moi en courant. Je retourne vers moi en courant. J'écris une lettre à mon père, une lettre à ma mère. Et la lune creuse dans sa propre lune.
Tout indique que les étoiles ne sont pas nées. Il y a surtout du poisson pané. Et écrire, avec sa peau, avec ses veines, et durer dans le temps. Poète contemporain, parce que le chaud a dit dans ce que papa pense que je a quelque chose à dire. Sonnaient les matines. Bilara 22, incroyable et minette étroite. Vérifie la compacité, injoyable man, moi, tu te mates un max allumé en vitesse peu, hop, tu me tripes, ôter la culotte avec les deux à la fois fesses dedans, ça ne t'excite pas le mystère smart slip. Au mieux, appréciez-toi que mon ex capable, vraie blonde addict de fourrer right now. Le fond est ciao sur tablette iPad. J'attends le passage haute ouverte non-stop de messages d'alerte. Christian Prigent, c'est toujours un petit peu en dessous de la ceinture, hein. On continue. Kelly de Jackie. Zut zut ma nana pompe cochon sur le forum sale meuf, à tort à travers trompe au bar, la teuf ça cavale. Tu te souviens quel beau mon cul il y a base de bonne pute à 10 bornes dans le rayon si célibataire téléphone par la connaissance au site tous les soirs nique un nouveau participatif pape un clic vite envoyer la sauce allô mon mari vieux pas toi tu bandes réponds-moi le show minou show envoie vache tellement un sacré bois partout lâche pas l'affaire à moins de 10 de toi kilomètres j'attends son pouf la pelle impeccable sur la soie, mon linge humide accroît la crampe au con, je sens le raisin d'un l'état sexuel. À demain, au gros mamelon hygiénique, goûte à gâterie plus nique. T'as une date, je pas ne porte de culotte à quelle devine, oh non le zodiaque, mais sur ma photo X ici, crac. Christian Prigent. Bravo. Ce que c'est, mais quelle est la spécificité de la forme politique Des charges. Des ailerons de requins. Encombrants. Des livres. Des livres qui font des combats avec eux-mêmes. Des rampes d'escalier à bout portant. Que l'on pose sur une vitre la fleur qu'on a perdue. La fleur de la page des livres. Les livres qui sont avalés par des requins blancs. Blanc. La page, le vide, les écritures s'échappent. Elles s'échappent avec une écharpe quand on est en hiver. Il pleut bientôt. Ramassez tous les bouquins. Ramassez la terre. Le chariot. Le chat noir. La charge grammaticale et les vers. Et les vertes et les pas mûres. Et les cancres. Sur lesquels on pose de l'encre. Et les fourre-tout. Et les pantoufles et le hérisson. Et de l'encre de sèche qui sèche comme un t-shirt en été dans le jardin. La mer, les daims, les biches, etc. Les mouches. La mouche tsetse. Les requins. Blanc. Mouton. Beige. La bière. Chaude.
Le maquereau. Macro. Macron. Manuel. Aime la poésie. Aime le bled. Macron m'a écrit qu'il aime la poésie. Il a dit qu'il aimait Obama et la poésie. La lettre, le mot au mot. Le mot qui touche la lessive. Les pamphlets. Les rimes. Les rires. Le sourd. La pluie. Le beau tant pis. Bon tant pis. Boltanski. Boltancy. Les bols de thé. Les bols de cidre. La crème. Le chariot. La chasse au livre. La chasse avec l'épée. Le chat attrape. La queue du dinosaure. La queue et le dos du bouquin. Et du bouquet de roses qui tombe dans ma bouche. Des fleurs de mots par milliers. Par millions, milliers, millions. Des des bouquets. Et échanger sa vie contre une poignée de veines. Le bouquiniste nous envie. Il chante. Il rampe sur les quais des Seines. Bravo. Ouais, Camille, elle a le petit gâteau. Il a déjà le costume. Ouais, je lui ai parlé. Elle a dit la poésie c'est un objet. La poésie, c'est la punition.
Si la fenêtre reste ouverte, le vent siffle en faisant un bruit de voiture de course. Comme les routes et les contours des montagnes. Si je veille tard, le matin j'ai mal à la tête. Ô reine des bergers, porte aux travailleurs l'eau de vie. Parfois, un voyant vert se met à clignoter sur mon ordinateur et puis il disparaît, sûrement un faux contact. Et je dois recommencer? Heureusement qu'à ce moment, nous n'avons pas perdu la tête et qu'en nageant adroitement, nous avons bravé la tempête. Comme je vous l'ai dit, le bureau a été cambriolé. Je prends l'autoroute sur un court segment, je monte à 150, pas comme si j'étais pressé. Nous sommes un monde contre la vie. Ce sont des années consistantes ambitieuses, comme le changement aussi beaucoup de vraies demeures. De cette façon, je fais une tentative pour renouveler la tradition de la poésie narrativo-descriptive et du poème socio-confessionnel. Pastis entre amis, pastis bien servi. C'est ça, crions et prions. Et allons déjeuner avec Marion au Carillon. L'après-midi, je dors et ça me réveille. C'est des fois bien, des fois non. Pastis à l'osso, pastis avec pas trop d'eau. Il y a une vieille expression française, faire un trou à la nuit, qui signifie partir d'un lieu à la dérobée sans que personne ne s'en doute. Nous nous sommes mis à jouer au foot. En vérité, nous aurions préféré jouer au foot. Tout le monde voulait jouer au foot. C'est un travail dangereux. Résiste, prouve que tu existes. On a toujours fait des erreurs, mais les plus grandes erreurs sont les poèmes qu'on a écrits. Vous êtes une bête, un ange, un jonc, un vermisseau, un roseau, mais aussi un chêne, un roc, un événement incompréhensible. Le ton est à la catalane. Les gens les uns à côté des autres, une longue queue, je m'occupe de chacun un peu, je m'en occupe l'un après l'autre et je recommence au début quand j'arrive au bout. Je dis souvent les mêmes choses et je leur dis pareillement parce que tout simplement c'est le mécanisme. Mes vêtements me rassemblent, je suis en corrélation avec un tas de choses, j'ai des dents de différentes sortes, du spectaculaire, je commence à ressembler à une exposition. Quelques groupes me visitent, intéressant, il y a ça, ça et ça. Ils font pas attention. A priori, c'est-à-dire les yeux fermés, Dada passe avant l'action et au-dessus de tout, le doute. Dada doute de tout, Dada est tabou. Tout est Dada, méfiez-vous de Dada. La petite guenon se perce de branches. L'aimantation destructrice est là. La société est un rêve. Aujourd'hui, c'est dimanche. Nous nous levons vers 10h, tu vas chez le boulanger, je mets la table, nous mangeons des œufs, du jus d'orange, des biscottes, du petit pain rond, des pains au chocolat. Nous lisons en mangeant Berlingske-Tinde, Politiken et Aktuelt. Au milieu de la table, un bol vide. Qui a trempé ses lèvres? La liberté, c'est de pouvoir manger ses carottes râpées dans l'emballage. Collier déréglé des maisons, sapin vert. Pastis au flot bleu, pastis délicieux. Il est certain que depuis Gambetta, la guerre, le Panama et l'affaire Steinheim, on trouve l'intelligence dans la rue. La neige brûle, des pierres disparaissent dans la neige. Ne faites pas de prisonniers dans ce jeu total.
Vous prendrez également rendez-vous avec Allo Mairie pour que nous puissions tout vérifier. Hein. Sorcière, Tupsou. La rue vomit, bras et jambes, un seul canari chante, tête pointée sur l'espace. Ce tube souple, percé de trous dans la tête est aussi, pourquoi pas, une flûte ou une clarinette flexible, évoquant des gens, des sarbacanes, des jungles, des croupissements ou des marécages de pluie. Plus de regards, plus de paroles. La poésie est faite de tout, elle est faite de rien. La poésie a tort. La poésie tue. La poésie nous emmerde. J'ai oublié quelque chose. Où? Pourquoi? Dans ton cul, la poésie. Et comment? Poétique se montre toujours aussi actif. Ainsi, il a vu chez moi le dessin d'un temps. Mais nique ta mère, la poésie. Nique ta mère, la poésie. Il m'a dit de refaire comme cela en bois. Et voilà, j'ai répliqué qu'il me fallait travailler pour gagner mon pain. Que je n'étais pas assez heureux sans week-end. Exilé de ce mois lentement rafraîchi au tournant des années, n'ayant plus de réponse à tes appels lancés à voix muette ou haute, devant le mur, devant le feu, devant la fleur née au jardin, devant l'enfant devenu homme en une nuit, devant les belles familières et le chant maintenant des oiseaux qui te tendent. Tu étendais les mains comme l'aveugle aux quatre vents exilés de sa planète. La poésie est radicale, la poésie est raciste. L'art a besoin d'une place. La poésie n'aime pas ce qui n'est pas de la poésie. On connaît la suite. La mauvaise humeur de Rimbaud, qui a en plus cassé de son pitoyable frère au fond de chagrin idiot, de ce pont toujours ouvert de terre folle. La poésie est en dessous de tout. La poésie est au-dessus de tout. La poésie est à côté de tout. La poésie est au milieu de tout. La poésie est en tout. Et la poésie n'est rien. De chaque homme, chaque femme, il y a un grand travail destructif, négatif à appliquer. La poésie est relative. En poésie, tout se vaut. La poésie, on ne comprend pas toujours très bien. La poésie se vante. La poésie, miaou. La poésie, il faut l'expliquer un peu. La poésie, il faut essayer de comprendre. Il faut regarder longtemps. La poésie, il faut lire ses soins tranquillement. La poésie, il faut vraiment se prendre la tête. La poésie, il faut être un peu intelligent. Il faut être ouvert du cœur. Il faut avoir des sentiments. Il ne faut pas se bloquer. La poésie, c'est quelque chose d'important. La poésie interfère. La poésie diffère. La poésie indiffère, en fin de compte. La poésie indiffère. La poésie dément. La poésie démon. La poésie démon. Démoniaque. La poésie démine. La poésie débile. La poésie défait. La poésie remonte le temps. La poésie rate. La poésie remonte son proche. La poésie démonte le sang. La poésie défroquée. La poésie bleuie. La poésie blémie. La poésie molle. La poésie belle. La poésie mange des steaks hachés. La poésie rabine. La poésie rend chèvre. Paix. Conte à la catalane. La poésie chante sous la fenêtre. La poésie rustique. La poésie fornique. La poésie moisie. La poésie plante. La poésie à la trique, parfois. La poésie périclite. Souvent. La poésie remballe. En fou. La poésie emballe. La poésie serpente. La poésie s'indigne.
La poésie syndiquée. La poésie rampe. La poésie suivante. La poésie estompe. La poésie éjacule. La poésie! La poésie bof. La poésie queen. La poésie fou. La poésie s'invite. La poésie habite. Jeux vidéo. La poésie profite. La poésie tardive. Comment? La poésie précurseur. La poésie roucoule. La poésie roule. La poésie découle. La poésie débine. La poésie découle. La poésie fait de la poésie avec de la poésie. La poésie pamphle. Taille. Bafle. Chante. La poésie s'écaille avec le temps. La poésie s'effrite. S'esquame. La poésie s'émancipe. La poésie sans slip. La poésie transgresse. Le ton est à la catalane. La poésie digère. La poésie rédige. La poésie est Louis de Funès. La poésie Et Louis de Funès. est Ezra Pound. La poésie se est cache. corporelle. La poésie s'esclave. La poésie reflète. La poésie est vérité. La poésie réprouve. La poésie a des ailes. Elle s'échappe. La poésie se coince. La poésie est importante. La poésie est essentielle. La poésie est recyclable. La poésie est existentielle. La poésie est couscous. Omnipotente. Transparente. La poésie retient le temps. La poésie tire sur la corde. La poésie est le temps. La poésie déconne. Quoi le temps? La poésie danse. La poésie est tango. La poésie étrange. La poésie gratte. La poésie tombe. La poésie triste. La poésie. La poésie est musicale. La poésie est propre. La poésie est phénoménale. La poésie est phénoménologique. La poésie est bon. La poésie est un visage. La poésie est sage. La poésie est narratrice. La poésie est architecture. La poésie est chapeau. La poésie est melon. Roses allégées Poésie du blanc de chez les maris châtelaine. dans leur niche nue, ou de fleurs ornées, sévies prenant cours, négoces et prières, et Comme du le coup d'amour, Parlement. le jour commencé. La poésie au pôle emploi. Puis rue qui s'en va, chercher les bassins, bouge, galeta où vont les marins. La La poésie au poésie fait une pause. Les poètes n'ont pas de bureau, ils ont des baignoires. Moi, j'avais les mots en barillet. Bam-bam. Une pluie sur la mer. Toi, il te fallait beaucoup d'eau. Tu dis vague. Je dis pareil. Un seul exploit ne suffira pas pour dépeindre ce ramage. La poésie est anarchie. Un mort loin des images de l'éternité. Ils ne se réveilleront dans aucun compte. La poésie tombe dans un sac. Le secret bénira de l'imagination dans la bande de l'âge, comme je m'enfonçais jadis dans les Là, cette vallée de tous les glaciers confondus, filles, femmes, charriées sur chaque rive. Revoir, écrire sur l'entre-là des lieux, lire l'éphémère, à fleur d'eau de peau. de pendu à son bras, et ses longs cheveux le trouvent en train de tracer. 50 ans à user les routes de la terre, le sable de la Toi, tu ne me vois pas. Tu peux me toucher, plonger. Tu me cherches. Si je viens à manquer. La poésie est dans la place.
Je file entre tes doigts, on ne me retient pas longtemps. Tu flottes, je coule. C'est toujours de trop et qu'un bon poète est un poète mort. Donc je vais vous lire un poète mort qui s'appelle Pierre de Braque. Alors pour vous le présenter, c'était l'amant de Mademoiselle de Gournay, que vous ne connaissez pas davantage. Mademoiselle de Gournay, c'est grâce à elle que l'on connaît la 3e édition du livre de Montaigne, des essais. Connaissant que l'amour est un faux garçon, trestre, larron, pipeur, et qui, privé de vue, décochait contre nous ses traits à l'impourvu, et qui, le plus souvent, nous vainquait par trahison. Je m'estuais remparé au fort de ma raison, d'où j'avais longuement sa force combattue, quand, m'élançant un trait de son œil qui me tue, de mon fort, il força la forte garnison. Il entra par mon œil, qui, fausse sentinelle pour lui donner entrée, accrocha son échelle. Entrée qu'il fut, je fus de son feu tout esprit. D'esprit mon cœur de feu, mes yeux sont pleins de larmes, mais mes yeux, dévoués seuls, enduraient ses alarmes, car seul, de me trahir, il avait entrepris. Le Vietnam est confus. Où est-ce que 11 heures d'avion, c'est long jusqu'à Hanoï. En tout cas, il est confucéen. Les vieux, il honore du titre d'oncle, et pour l'arrivée d'un lointain compagnon de lutte, jadis, il a orné les artères de la capitale de banderoles, d'affiches, lui rappelant sa jeunesse à tonton, brandissant le V de Vietnam. Même graphisme, pop art et slogan victorieux pour le 40e anniversaire des bombardements de Noël 72. Voies ferrées, centrales thermiques, arsenaux, stock d'essence, boum! Par collatéralité, le quartier Can-Thiem, près de la gare. Par crétinerie, l'hôpital Bach Mai, puis depuis rebâti par pilotes repentis. 15 000 tonnes de bombes et milliers de morts, mais 15 B-52 et autant d'autres aircraft dézingués. Nixon, enfin reconnu dingue par les ricains, signe la paix à Paris et retire ses GIs. Un écrasement victorieux pour la propagande du parti, concurrencé depuis par la propagation du marché. Le motocyclisme, stade fumeux du socialisme sur les avenues, des jeunes en vadrouille se photographient sur leur smartphone dans le parc autour du vieux lac Hoan Kiem. D'autres, plus sérieux, costards ou robes fendues sur pantalons de soie, sont venus fêter leur diplôme au jadis dédié à Confucius, temple de la littérature. Bien sûr, ça n'existe qu'au Vietnam. Oh sec, oh sexy, oh sita, sexita, oh city, oh sexita, sita ici aussi, oh souk, souk, sake, sik, sik, sikoko, sek, sek, seko, seko, top, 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 teba, top, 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 teba, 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 oh, teba, teba, oh, teba, ah, wouh, qui, quoi, apé, ro, pom, pom, pidou, ah, pom, pom, pidou, eta, où t'as mis, tatami, où t'as mis ton ami, où t'as mis ton ami, où t'as mis ton nez, où t'as mis ton nez, kika, kikon. Non, il y a déjà pou. Il y a pou, il y a déjà l'homme, il y a ton. Ah non, il y a pou déjà. Rajoute ce câble. Non, c'est de la poésie. La poésie. Amour, vin et vanité de Samuel Anagid.
Ce livre vaut combien? Ce livre vaut 125 francs, qui fait à peu près 20 euros. Je vous le vends non pas 20 euros, non pas 2 euros, non pas 1 euro, 1 euro, 1 euro, une fois, deux fois, personne n'en veut. Allez, c'est parti. Bonjour mesdames et messieurs. Alors là, ce livre est extraordinaire. Regardez ça. Mais vraiment, c'est la folie. Alors là, vraiment, il vaut très très cher. Il vaut 185 francs. 185 francs. À 185 francs, je sais, ça fait au moins 30 euros. Mais comme c'est Dieu qui vaut rien, et ces poètes qui ne veulent pas grand chose, je ne vous le vends pas. Non pas 185 francs, non pas 10 francs, non pas 5 euros, non pas 1 euro, mais 50 centimes d'euros. Un demi-euro. 50 centimes d'euros, mesdames et messieurs. Alors, approchez, approchez. Une fois, deux fois, personne n'en veut. Alors, tant pis pour Dieu. C'est fini. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, encore un livre. Alors, un livre là beaucoup plus rare, dans une édition absolument luxueuse. Oui, je vous dis ce que c'est, dès que je l'aurai vu. Oh là là, c'est beau, hein. En fait, c'est absolument cochon. Les Contes de la Fontaine, c'est absolument incroyable. Ils ne parlent que de cul, de choses absolument magnifiques. J'ose pas vous le dire. C'est absolument magnifique. Ce que vous voulez, il vaut 25 euros. Je ne vous vends pas 2 euros, je vous vends 50 centimes. Ça vous plaît, 50 centimes? Mais vous, pour votre copine, vous ne voulez pas? Allez, 50 centimes. Vous n'allez pas acheter un livre comme ça? 50 centimes. Les Contes de la Fontaine. Qu'est-ce qui aime le cul ici alors? Les Contes de la Fontaine. Ah voilà, 50 centimes. Non, c'est quoi? Ah non, c'est pour moi. Alors, écoutez, moi, je ne peux pas laisser ce caddie dans cet état-là. Je trouve encore... Alors, ce monsieur voulait acheter Alain Assou les tombeaux. Non pas... Alors là, il vaut 13 euros. 13 euros, franchement. Bon, je ne vous le vends pas à 10 euros. Je ne vous vends pas 5 euros. Je vous le vends 1 euro. 1 euro. Les tombeaux d'Alain, ceux qui le veulent. Personne. Alors, attention les têtes. Attention les têtes. Bon, je fais encore la vente de 2 exemplaires. Et après, vous pouvez voir... Ah là là. Une autre anthologie. Je crois que j'y suis là. Oui, je suis dedans. Ça vaut une fortune. C'est Henri Deluy qui a fait ça. Une autre anthologie. Plein de poètes français. Ça vaut 30 euros. Je ne vous vends pas 3 euros. Je ne vous vends pas 2 euros. Je vous vends 1 euro l'anthologie. Personne ne la veut. Et la voilà. Oh non, ça c'est trop alors. Non, oh, regardez, regardez. 5 euros. Vous avez le droit encore à 3 livres. 3 livres. Madame, j'ai acheté 5 euros. Henri Deluy, hein. Merci beaucoup, madame. Nous passons encore à quelques autres livres. Alors, qu'est-ce que je pourrais vous vendre? Celui-là. Jean Malrieux. Jean Malrieux, qui a créé l'action poétique à Marseille. Il a fait un livre magnifique, préfacé par Pierre Desnots, qui s'appelle Un temps éternel pour aimer. Ça vaut 140 francs. 140 francs, vraiment, c'est vraiment pas cher. Je ne vends pas 14 euros, jeune homme. Je ne vends pas 10 euros. Je ne vends pas 5 euros. Je vends 1 euro. 1 euro. 1 euro. 1 euro, mademoiselle. Mais franchement, 1 euro, 1 euro. Un livre magnifique de Jean Malrieux, créateur d'action poétique. 1 euro. 1 euro, personne. Allez, c'est fini. Attention. C'est terminé. Bon, moi, j'en ai marre. Ça ne marche pas assez. Excusez-moi, mais je suis obligé d'arrêter, parce que vraiment, même à 1 euro, même des livres extraordinaires, alors les gens préfèrent quoi? Les gens préfèrent le football, les animations télévisuelles, les politicas, mais non, c'est incroyable. Alors une dernière chose encore, et après on arrêtera, juste pour faire le mot de la fin, la voix de la fin, Maurice Regnault, Reculame, édition Spoumé. Écoutez, ça vaut 92 francs. Ça va faire 15 euros à peu près. 15 euros pour 1 euro. Personne ne voudra, mais ça c'est normal. Hein. Vous en voulez? Tiens, je vais l'offrir. Je vous l'offre. Vous avez été tellement généreuse avec nous que je vous l'offre. Il faut arrêter de vendre. Il faut offrir. Bon. Vas-y. Les ombres n'ont pas d'œil. Une partie de mon corps rattrape un autre corps. Et puis les jambes se baladent un peu partout dans le ciel fécond. On a une partie de poils dans la tête, on a des yeux,
des pieds pour recevoir, pour donner des coups de pied dans la fourmilière, rattacher son manteau sur sa veste et écrire à la pluie que rien ne vit. Je commence à parler très vite parce que ça me permet en fait de comprendre ce que je fais, ce que je dis. Je porte des bérets, je me rattrape au sol, je danse avec moi-même, je chante, je fais des choses et parfois je gueule, mais je le fais jamais, ça ne sert à rien. Pourquoi ça servirait à quelque chose de gueuler? J'étais un fœtus il y a 33 ans et depuis j'ai arrêté d'être un fœtus. Je rattrape le ciel avec mon nombril, je lui donne des coups de fouet, de lasso, et j'attrape les nuages en nage, ceux qui vont à la piscine. Les nuages qui tombent, qui lèguent une partie de leur argent pour la société. Il y a dans ma tête le ciel. Il y a dans le ciel ma tête. Il y a dans ma tête quelque chose que je ne connais pas. Une façon de détruire les caddies, de leur donner une nouvelle façon de vivre, et une partie de mon nez commence à renifler parce qu'on est en hiver. Et est-ce que ça sert à quelque chose d'être en hiver? L'hiver, c'est comme l'automne, mais il fait plus froid. On n'est pas là pour rigoler, on est là pour danser avec soi-même, se donner une partie de tango argentin, et revoir la peau que l'on a sur les os, sur les aubes, et l'on retourne à son étoile, on lui dit des choses, un vacarme de... Quel qu'il soit, quelle que soit la façon, quelle que soit la manière, c'est une affaire d'élan, la poésie. Quelque chose qui vous prend, qui vous place, qui vous transporte, qui vous écrase, qui vous méprise, qui vous laisse là, comme ça, presque inutile. C'est pire qu'une vague. D'ailleurs, à propos de la vague, on pense souvent qu'elle vient s'éteindre de la même façon, au même endroit. C'est faux. Regardons la vague, sachons écouter les histoires de la mer, non pas dans les coquillages, puisque la mer est devant vous. Écoutez vraiment la mer. La poésie, c'est comme ce truc. C'est comme ce truc qui viendrait de l'ailleurs, qui nous rappellerait hier et quelques racines. Ce serait quelque chose comme ça, quelque chose de franchement inutile. Quelque chose qui passe comme l'eau claire qui coule inutilement, pour rien, pour être regardé ou pour être écouté, même pas. C'est quelque chose qui fait. Sur ce que tu perçois, c'est aperçu, ce que tu vois comme qui dirait c'est quoi étant ce que tu peux pas pense pas, ce que tu danses dans ce que t'as assez amassé dans ce que tu peux dans ce que tu perds, ce que tu prends dans ton temps, dans la confiscation du réel, des pas d'enfance, qui t'enfoncent, dedans, y a pas d'espace tant que ça dans l'espace, y a des pas qui dépassent la construction d'un monde idéal, des pas passés, abandonnés, terre, terrible, à tous les vœux, tous les vieux, tous les bonnes années, bonne santé, bon sens, ne saurait mentir, qui mérite ce qui t'arrive, hésiter, encoder, valider, démettre, omettre, différer, tendre vers tendre, agir, réagir, remanier, tu peux le faire, allez vas-y, tu peux le faire, penser à pincer, à relever, révéler quelque chose de la
vérité, variabilité, à livrer, dépendre, défendre, contraindre, approcher, allez, approcher maintenant approximativement le là, la construire, co-construire, le réel est idiot, entendu, le réel est idiomatique, idolâtre, qui peut ou ne peut pas être, c'est possible, tu peux le faire, allez, vas-y, tu peux le faire, à partir de rien, désolé, sorry, fonction non distributive, allez, ruptif, car rompu la langue, la perte de la parole et des paroles des hommes, passer du singe au cygne, comme si, avec des si, on peut refaire le monde comme ça, si c'était comme ça, quand ça s'éteindra un jour, quand ça s'atteindra un jour. Ah. Hey. Faire se dessiner. C'est un étendard qui vise à attraper le vent. Le vent, c'est ça. C'est ce qu'on essaie toujours de saisir, mais qui passe entre les doigts. C'est pas tout à fait comme le sable, car le sable, souvent, est charrié par le vent. Ça, oui, c'est mon père qui me l'a appris. Le sable est charrié par le vent. Le vent, c'est l'invisible. Le sable charrie les traces. Les traces, donc là, de ce qui a eu lieu, de ce qui s'est fait dans le passé, de ce qui s'est trouvé, de ce qui s'est perdu et de ce qui aussi en permanence nous file entre les doigts. Et nous devons agir et traverser et être traversés avec ce sable au bout des doigts qui nous tient, le sable qu'on essaie parfois de saisir, mais le sable vient nous raconter le récit d'un récit bien plus antérieur, d'un récit qui remonte aux origines, des origines, au commencement, des commencements, car avant le sable, il y avait quoi? Il y avait l'explosion primordiale, et cette explosion-là, oui, puissante, ardente, ah oui, aucun vent n'aurait pu l'arrêter, cette explosion-là, la première lumière dans la grande étendue sombre, noire, vertigineusement de noir. Oui, d'un noir plus profond que le noir des aveugles, d'un noir plus profond que le vide, d'un noir absolument noir, d'un noir plus noir que le noir, et à l'intérieur de ce noir, plus noir que le noir, on grandit tel 343 éclats diffractés à travers l'espace et le temps. Oui, c'est comme ça que cela a commencé. Oui, au commencement des commencements, alors même que vous n'étiez qu'un embryon d'âme, apte à traverser l'univers. Oui, c'est comme ça à chaque fois que mon père commence ses performances. C'est toujours pareil, il y a toujours un putain de récit des origines qui te percute. Et tu peux pas faire autrement, parce qu'en fait, les origines, on en fait tous partie, enfin on est tous la conséquence des origines, on est tous la conséquence de ces 343 foutus éclats qui ont soi-disant dessiné les grandes limites de l'univers, mais ça c'est un délire, mais je n'arrive pas à m'en remettre, de ce récit des origines, parce qu'en faisant ça, en fait, c'est un piège qu'il vous tend, et ça vous ne le savez pas, mais vous rentrez dans un piège. Avec cette histoire, il vous parle de vous-même, il vous parle de votre passé, il vous parle de ce que vous avez été, de ce que vous croyez être, de ce qui serait comme la graine à la naissance de vous-même. Il vous parle de tout ça, mais il vous attrape. Et en vous attrapant, vous êtes tenu par le fil de son récit, de sa voix, de sa parole. Mais ça a été que ça, tout le temps. Mon père est performeur. Et franchement, c'est pas un cadeau. Parce que à chaque fois alors, je dis pas qu'il faisait à manger spécialement, mais à chaque fois, ça devait être un événement. Le moindre truc, toujours, c'était hop. On savait pas si c'était le poulet simplement qu'on mangeait comme un dimanche, ou si c'était encore une performance. Quand il découpait la viande, on ne savait pas, est-ce qu'il cherchait à travailler l'ossature, est-ce qu'il était en même temps en train de rentrer dans le squelette du cadavre de son œuvre, est-ce que ça allait être exposé, est-ce qu'il allait faire un film, parce que pareil, alors ça je vous raconte pas, tout était filmé tout le temps, tout a été archivé dans des espèces de monumentales expositions d'archives, machin, rétroprojetées. Moi j'ai mon enfance en vidéo, en ligne, qui a été complètement... Mais toutes les... Je vous donnerai si vous voulez les adresses. Bon. Mais voilà, mais ça, typiquement, c'était le genre de truc chez moi, j'avais des fanions accrochés comme ça, et dès que j'avais des copains qui venaient à l'école, enfin de l'école,
Il y avait tout un jeu, il rentrait dans un jeu. Il te disait, ouais, peux-tu lire un mot machin, il partait sur le mot. Alors, n'importe quel mot, là, je sais pas ce qu'il y a écrit, mais... Papa, bah voilà. Papa, ça, c'est typique, quoi. Non, c'était pas papa, c'était caca. Caca. Oui, alors, exactement. Mais du caca, alors après, ça rebondissait, oui. Ouais. Sur les routes de Francfort. Il y a une partie de ma voiture qui est tombée. Et Étienne. Et Étienne a dit. Étienne a dit. Étienne a dit. Le sexe. L'amour. La devanture s'effondre. Le devant de mon visage ressemble au devant de mon ventre. Et derrière, tout le monde s'éteint. Même la pluie s'éteint. Ça tourne, ça swing, ça décolle. Ça chasse, ça enchasse, ça dégringole. Ça rencontre, ça se déplace, ça s'enlace et ça donne du bouc. Avec les yeux que j'ai qui me permettent de voir un peu le ciel. Le ciel est noir, bleu, gris, rempli de poèmes. Un poème sur chaque nuage. Chaque nuage coule, les vers, les strophes.